Tamu tak diundang. Seorang pengguna TikTok dengan akun Wine McPix sering membagikan video rekaman dari kejadian menyeramkan pada akun TikToknya. Dia merasakan rumahnya saat ini sudah didatangi tamu tak diundang yang berasal dari suatu entitas astral. Pria ini mengatakan kalau entitas yang berada di rumahnya itu sepertinya tidak menyukai suara siulan. I have taken a couple of items that I've inherited from my family's 60-year business in Mexico, and I've inherited a lot of stuff. So one by one, I've been sticking a couple of things in this box in the basement. Now, when my wife said that she whistled today, and she heard something in the basement, so... Oh, dude. I'm not really sure if I should... Ooh. We've been stacking up these boxes for the kids to sit and play with. Oh, jeez. No. We'll go down. Take a... Di saat pria itu mencoba bersiul, kotak kardus yang ada di depannya tiba-tiba saja bergerak. Bahkan tumpukan kardus yang ada di dekatnya ikut bergerak. Sepertinya dugaannya itu benar. Entitas ini tampak tidak menyukai suara siulan. Tapi keanehan itu masih berlanjut. Setelah dia mengunggah video ini ke akun TikToknya, banyak yang berkomentar agar dia mencoba kembali mengecek ruang basement itu. Dan ini yang terjadi. So you guys have asked me to check in on this. I told you it'd take me a few days to settle down. I think I pinpointed the cause of this ghost. And I honestly think it's this money. I have this money from all over the world. Australia, Malaysia, Japan, Hong Kong. But anytime I get close to this change here, I feel this. I'm gonna move closer and listen. Ah, dude. Just real quick, this is part of what's in the box that I've been searching out to figure out what's in there. Dude. Oh, right, number two. I'm not playing with this anymore, dude. I mean, it's even back here. I'm not. My stuff's from Dubai, Afghanistan, Iraq, Canada, Mexico. That hurt. Ketika dia memasuki ruang basement, dia melihat ada setumpuk uang bahkan berasal dari berbagai negara. Tak lama di saat dia sedang berbicara, terdengar suara langkah kaki yang seperti mendekat ke arahnya. Sampai kemudian tiba-tiba saja tumpukan uang itu seperti terpental. Hingga salah satu koin menyebabkan mulutnya terluka. Singkatnya, beberapa waktu setelah kejadian itu, entitas ini semakin berani menampakkan diri. If you've had the feeling, you know what I'm talking about. I'm playing only up in my office. Something keeps passing by this window. I've just propped up the phone here and I'm gonna play. Terlihat ada bayangan hitam yang melintasi pintu kaca yang tepat berada di sampingnya. If you're walking by my office, I want you to knock it off. Holy. Bahkan di saat dia mencarinya, dia pun malah mendapati gangguan yang lebih menyeramkan. Is that you making all that noise back there? This thing's always closing doors. You need to get out. Dude, will you knock it off, please? You gotta get out. You're gonna lock yourself in the laundry room again? You're not leaving? You're not gonna take the clothes. Jadi, bagaimana menurut kalian? Apakah sosok bayangan hitam itu yang mengganggunya selama ini? Beritahu saya di kolom komentar. Hantu anak kecil. Video selanjutnya dibagikan oleh pengguna TikTok Diego Spikers. Pada video unggahannya itu memperlihatkan banyak kejadian aneh dan sangat menyeramkan yang terjadi di rumahnya. Entah entitas apa yang mulai mengganggunya saat ini.
¿Quién? Saat itu, terlihat ada tangan yang menepuk-nepuk pintu mengisyaratkan untuk diizinkan masuk. Anehnya, di saat Diego membuka pintu, dia tidak melihat siapapun. Dan di saat dia berbalik, dia melihat ada sosok bayangan hitam yang seperti sedang mengintip ke arahnya. Singkatnya, beberapa malam kemudian, suara ketukan pintu kembali terdengar. Dan di saat itu, dia mencoba untuk merekamnya lagi. ¿Quién? Di saat Diego membuka pintu, dia pun kembali tidak melihat siapapun. Namun, di saat dia mengecek ruangan, dia melihat ada sosok bocah laki-laki yang berlari sambil tertawa, seakan-akan sedang menggodanya. Dan di saat dia mengejarnya, sosok itu menghilang. Sepertinya entitas ini semakin berani menampakkan diri. Di malam itu, dia diperlihatkan sosok gadis kecil yang seperti sedang mengintip dan menatap tajam ke arahnya. Namun, di saat Diego mendekati, sosok itu seperti menunduk dan kemudian menghilang. Bahkan, pintu toiletnya seperti didorong dengan keras oleh sesuatu. Namun, tidak ada siapapun di sana. Bagaimana menurut kalian? Apakah ini real? Beritahu saya di kolom komentar. Hantu di dalam lemari. Video selanjutnya dibagikan oleh seorang ibu asal Amerika pada akun TikToknya Sinatra in My Lab. Dia adalah seorang ibu rumah tangga yang biasa membuat postingan tentang aktivitas kesehariannya. Tidak pernah ada yang aneh dari keseluruhan postingannya. Hingga pada suatu hari dia mengunggah satu video yang cukup menyeramkan. Di dalam video itu dia menjelaskan saat itu anaknya terbangun dari tidur siang dan mengabarinya bahwa ada seseorang di dalam lemari anaknya. Perhatikan videonya. My daughter has informed me that there is a person in her closet that keeps smiling at her. Let's go see. Open it. That's a person. There's a person? Yeah. Can you show me where the person is? Right here. Right here. Right here. Is it Elsa? No. No. No? I'm scared. You're scared? Yeah. Okay. Can you show me where the person is? Um, Is it a kid person or a grown-up person? Grown-up person. It's a grown-up person? I'm on the Elmo. You want to wear your Elmo costume? Yeah. Okay. There's a grown-up person in your closet? Yeah. And it's right there? Yeah. It's my closet. It's your closet. Say, go away, person. I'm scared. You're scared? Yeah. Another person. Okay, well, we'll get rid of the person. Already. Anak itu menuju ke arah salah satu sudut dan mengatakan bahwa orang itu ada di dalam sana. Ibunya pun kebingungan karena bisa kita lihat tidak ada siapapun di dalamnya. Tak lama, anak itu pun sempat mencoba mengusir sosok yang dia lihat. Tapi dia pun kemudian menangis ketakutan. Ya, mungkin saja itu hanya imajinasi anak itu. You're scared? Tapi setelah ibunya membuat postingan video itu, banyak yang mengomentari untuk memfoto lemari itu menggunakan aplikasi Ghost Finder. Dan ibunya pun mencobanya. Okay, so I have no idea
this will work or not, but I'm gonna try those like ghost finder filters and just check around her room. We'll see. First, we're gonna use the AI manga filter. Okay, nothing there, which is good. Okay, no ghost there. Oh God. Okay, that's genuinely terrifying. That was in this corner. Hold on. So going into, I did it in this corner, which I'm genuinely scared of. Okay, I rewatched. I played it back, and when you see that first shot of the closet with the filter, you can see a beam of light coming from that corner. Setelah beberapa kali memfoto, akhirnya si ibu berhasil menangkap gambar sosok itu yang tepat berada di sudut lemari. Si ibu pun terlihat kebingungan. Bagaimana pendapat kalian? Apakah ini real? Seperti biasa, semua kembali kepada kalian. Terima kasih bagi yang sudah menonton video ini sampai selesai. Tetap jaga kesehatan dan sampai jumpa di video selanjutnya.